Elle a épousé Dieu en robe de silence, mais sous son sein le cœur d'un coup s'est enflammé. Son âme a prononcé l'implacable sentence, et depuis cette union, elle se meurt d'aimer. Ces longs serments d'amour se changent en prières, qui montent vers les cieux plus vite que l'oiseau. Elle l'entend chanter dans le lit des rivières, et croit qu'il lui répond quand pleurent les roseaux. Autour d'elle, le monde a mangé les ténèbres. Le ciel semble plus clair, plus profond et plus beau. Tous les mots qu'elle adresse à son ange funèbre la délivrent un peu plus des craintes du tombeau. Sur l'autel de la foi où le mal se consume, chaque jour elle allume un cierge incandescent. Il brûle avec ardeur et déchire la brume, comme un rêve d'espoir sur une mer de sang. Son corps privé de chair ne sent plus les morsures de la pluie, du soleil, de la neige et du vent. Quel péché pourrait bien souiller son âme pure derrière les hauts murs de ce sombre couvent? Ce n'est pas un foyer, c'est une forteresse qui la protège enfin des viles tentations. Mais l'époux vénéré n'offre pas la tendresse qu'un homme peut offrir aux lys de ses passions. Ses longs doigts délicats s'égarent dans la Bible, jusqu'à ce que la lune entr'ouvre les volets. Sa solitude est grande et sa beauté est terrible, et son temps se nourrit des grains du chapelet. La femme s'est éteinte et la Vierge est divine. Au jardin éternel de la terre et des cieux, une rose a poussé au milieu des épines, en répandant partout ses parfums délicieux. Que reste-t-il alors de ces douces tortures? Quel fragment de sa peau se souvient du plaisir? Quel être est assez fort pour vaincre la nature et renoncer ainsi aux douleurs du désir? Peut-être que la nuit, lorsque l'esprit s'envole, libéré des tourments et de la volonté, elle embrasse sa bouche et ses lèvres s'affolent de goûter cet amant d'ombre et d'éternité.